Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning akangsam kardom nangpajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Mave Cine Productions Presents ahin pen non Karbi lun kanarjan kimi sonse pon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Mave Cine Productions Presents ahin pen kasonse ponji non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Ingting Siring. Ingting siring, klarkle ne sengve abin, nang buring sek-ik sarti pen nonke. Labangso lun kanarjan along cheparjan ponji abangphu abangphi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan dun theknei abangphu Thare Prince Ronghang lapen Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjan dun theknei abangphi Sami Kiron Ingtipi. Nanglitum Prince Ronghang amen binong chini-ik pulote comment section along tok pon-ik tha. Labangso lunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake lunsepo Sarmon Kro lapen ke lunsepi Rasinja Ingtipi. Labangso lunjir lyrics ketok abangphu lake Longbir Terang lapen ke tune kipi abangphu lake Sarmon Kro. Labangso lun kanarjan concept abangphu lake Montu Kro. Labangso lunjir music director abangphu lake Sam Teron, alangli lake Evergreen Studio pen. Producer abangphu lake Mave Kro. Labangso lun kanarjan director lapen editing abangphu lake Montu Kro. Selam ponji a-studio amen lake Mave Studio. Labangso lun kanarjan prapjin pen ilitum Mave Studio YouTube channel along lang pon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik velo. Kardom.